Kardom. Pini neli lam arjanso kabonda mate labangso rat achitai along vangthu ke abangke akaprek kali. Kedamtang alam arjanso along alangli nangchiningridun mate comments along nangkarjudun alamthe neli alangliphan lamvoi derek chelo. Diapon iktha, diaponpo pu neli ningthelo. Lasi akechokche akelele do-an sitame nanglitum kelang arat diaponpo pusi neli ningthelo. Lapen ke jirpi jirpo atum mate chini chethek mate korte ingjir neli channel jongsi nanglitum akimi jongsi neli channel kelang chenglang pulo tangte kelongveri aphan kechokche kelele nangpakengdun longveri aphan neli channel subscribe iktha lapen ke jirpi jirpo aphan share iktha. Neli labangso alamvoi asapso chokle dam-o-edet sitame neli lamvoi pipon ikpo. Neli men Kambura Rongphar, Korkanthi, keparlo Langlokso. Rat chari asong atum mephi kachekai kedetji aphan neli ahin pen kachiningridun alamthe. Lasi neli lam arjan mate neli kaningje apot nangli than paklarpon iktha pu. Lasi labangke neli sitame pakeng-on thek-o-edetji. Laso alam aphuthak abangke neli kedamtang alam arjanso along sitame paklangpon. Kechok kechokche nanglitumsi diapon nangpo. La pi apot ma pulo tangte neli sitame kamatha dam labangso abang aphrang pen ta do. Ilitum Karbi khei su hiyan angbong, khei isi hiyan angbong si ilitum kai sitame ilitum kechokche kelele konane kelet kefet dokok pulo tangte ilitum kachington kachingthi, milur kachekai, jo labangso abang kai sitame ilitum along do, lake ilitum neli kaningje alam kalilo. Mane theklong rapet ilitum social media along le punon ilitum theklong iklo. La apotsi neli sitame kamatha ahok labangso alam abangke ko-an le dam neli nanglitum along pakengdunnon. Pi apot ma pulo tangte ilitum labangso political amen pen bisi ko-e abangke. Lasi political amen pensi ilitum pasan chomkrai si pini arni an sitame ningkan phokep throkkep lengdet aphi sitame ilitum akachesong ajak dingklui pen akar-i ilitum ahemprek kangthim mate Article 244A ilitum aphan eketokpi labangso ilitum aphan pini arni an sitame laso angdeng an nangbikok pi apot ma pulo tangte political amen pen bang kebi keche atum itum aphan bidi langno apply si, bidi langno apply si policy kaprek kaprek pen ilitum aphan nangpasan chomkrailo. La ilitum chochini nangpo. Mephi kachekai pulo tangte ilitum imonjin di ilitum vir, mane rahi hedi, ing-ar ikdetji puke ilitum chini. Lake komat ma kechokche kachekai pulo tangte lake ilitum methang Karbi akhei hiyan si kachekailo. Nangli neli si. Lasi labangke kedamtang apor an kechokche kelele do-an abangke ilitum kai sitame neli ningjelo. Mangmun ason pemandetlo nang pusi neli kai sitame labangso akar-i do. Lasi kevangjilang ilitum kachopakeng abang helo kenangsot. Lasi neli akedingpi pen kethandun thekthedetlo. Pi apot ma pulo tangte kemenei abangke ilitum kachejong mate kachington kachingthi mate mephi, milur kachekai, jo labangke ilitum kartangpo abangsi ilitum matha nangpo. Akaheno juno dakdak ason ilitum comments along le punon. Kechokche kelele dokokji monit atum e choklim un-edet tahai. La apotsi ilitum kachopakeng abang helo kenangji, neli ta lasi paklar ik thekchotlo. Kadokave chokle ledam un-edet tahai nanglitum diyapo pu neli ningthelo. Ako inut akarju neliphan dolang. Labangke Ajoy Teron, ili Karbi akhei ke emethang Karbi aron atang mate ili Karbi arnam aphan ning isipet do thekthedet. Solangdo Karbi Anglong arat aphan nangli ahin pen than paklarpon ikji ma? Labang neli sitame kedamtang alam arjanso along sitame asapso thanponlo. Ilitum Karbi Anglong pu kali. Ilitum ladak ke, ha, Mahatma Gandhi ahut pensi ilitum aphan ithikdetlo. Nim dhorom lake chipu longle pu lake ahok. Ilitum kalang tema. Laso apotsi pini penang an atum abangke ilitum akesung pen akejoi kedamji aphan pu ilitum hajat ason le punon, neli nim alam pupe, monit atum akejoi si kar-i tema jo. Seta neli choningridunlo kedamtang along sitame. Sung-ongpo ason amei ilitum ingtonkok pulo tangte ilitum akemang plengpledetji. Kachesong le punon ilitum, kachesong angdeng sita sung-onglo pu ma ingtonkok ke henodakji. La apotsi ilitum anim dhorom abangke chipu nangne puvoiphit seta ladak abangke ilitum kamatha nangji abangke emethang methang si arpulo pusi neli laso dak alam voi abang neli pidunlo. alangli akarju pusitame choro parpiklo. Neli kechok damde lele nanglitum le diya ponnon. Athe ilitum khei kangthim pu chipu ke pi apot ma pulo tangte ha, pirthe plangrap pen hala keplang kephi along ilitum ingthumlo pulo tangte, ilitum Hemphu avur mate sangtar chelanglo pulo tangte lahor kangton pu pu do, labang keplang kephi jongsi ilitum ingthum arjudunlo pulo tangte daksi chini-ikpo. La apotsi pirthe plangrap pen sitame pini arni an sita komane keduk keboi, komane keso ke-un-e, kasiksak kaningna, lahai apot sitame ilitum kedamtang an apor sita neli kaita me ningjebomlo. Nonsi doctor do, nonsi hospital do, halabangso apor ahut ilitum ajat akeso ke-un-e porom puthi pen ilitum pachokbomsi pini biya baru adam asar di, chorkli chophiju keso ke-un-e jo. Lahai an sitame ilitum methang chepador-et un apotsi ilitum khei kangthim pulo. Tebon sitame isi alam neli kadokave ning oi-ik nangne. Neli kedamtang apor sitame pi apot ma laso ilitum political asonsi ilitum pasan chomkrai dhorom ta dokok pulo tangte neli paklanglo. Isi abangke ilitum Honghari atum sitame ako ahut ke la kacharli ave ajok, ilitum la bida hikha ave ajok, arnam arni akurusar mate atiripi atum pulo tangte hala kacharli avedet ajoksi ilitum arnam arni sitame ningthin chepalangno dak keti lason dodo. Kamatha klong pale dam un-e ahut apotlo labangke. La apotsi arnam arni amen kelongle pen, ove ove arnam amen longnode pen bang aphan lok kachiki nangji kopulo ma pu la kamatha kesung dolo. Lapen ke komane ahem ke ilitum ke kitap toktan pule kedo kali halaso ahut ke amen amun sitame ining kachibi akesung do, ethe theni kali, theket thengkoi lason kali, apharu pharu lason do. Halaso ahut ke ketok kelang lahai sitame penang an ke ilitum along avedet lang apotsi halaso apor abangke kejoinailo pulo tangte ilitum labangso ining kachibi sitame un-e pu ajoine pen arnam arni amen pen kekat kasiksak kerim kebi, bi vo pha keri kesung jo lahai pen sitame do. Lapen ke korte muti angbong kachekak-i longle phelang alam lason pu ta do. Lapen ke komane keso ke-un-e chelangbom pen ta ilitum konat lone kechokche kelele ilitum methang chochini un-e pen keso kachelang nangji anta chelang pome un-edet jo lason ta do. Lason pen dhorom atum akaprek atum ilitum aphan avarsai mate kachijinso pulo, lason dokok pen meji mane pu donrap chepho cheru pen lasonpo, lahai ta do. Athepi abangke ilitum kesungchet pen akejoi kedamji aphan monit atum dhorom amen det kalilo, hajat akhei mane hajat asai sitame akejoi kar-i pu abangke non apor abangke dokok. La apotsi neli chini ateng pulo tangte nim dhorom pi apotsi ning isi dopet thekthedet ma pulo tangte neli ta labangke klardak ke pan thekthedetlo, lake jongjung emathang jongjung jongsen kamatha ajakong si dolo. Lasi ilitum khei kangthim jutang jubat pindeng sumpot lam lam tomo porom puthi lahai sitame virvedet nangji pulo tangte kedo unbom lang a-Karbi atum abangke ako pen aron barim kedo un atum bom abangke kamatha kaparsik nangji abang kenangsot lang. Kedamtang atum aphan nanglitum aphan sitame neli ning oi-e. Ilitum labangso akhei, ilitum labangso adhorom acher suvet along pensi ilitum pini Christian pudet kali, adhorom kaprek kaprek pini ilitum along chan-o tanglo. Sitame chan-o atum angbong sitame kai sitame neli choningrilo. Ilitum kachiputot ning kachi-oi-i abangke avedet nangji. Korte ante korte, di jirpi ante jirpi, jirpo ante jirpo, don ante don, jo laso abang ilitum kachotene abang avedet nangji athepi abangke. Lasi neli kechok damde kele damde dokok tahai, neli nanglitum alam voi la-ansi pi thek chotlo. Kadokave Karbi Sankur Solangdo arat don sitame neli kechok kele damde don sitame nanglitum pakengpo pusi neli ning thelo. Kardom.